ma a ni nyɛ so. Yaa yɛli ma a ni nyɛ so, ka di yi pa lala, a ku bɔri ni yɛn niŋ a shɛm maa. Ah, ka bɛ ya polo n-lee bɔŋɔ? Ah, mɔɣu ŋɔ maa mali dabiɛm o, ka di mi ku zaya ni shee ka n yiri. Chama, chama, miri ka a lan labina. Ku chama, lan labina kpe. A labina ka so n-yɛn yɛl a. Ana wula n yuli n ku booni Ibrahim n tiɛha viidiyo maa di niŋ a nyaɣasim yi ni nyɛ n konko ka n bɛ viidiyo maa ni maa di bi yɛli shɛli n konko n bɛ moɣa maa ni n ko n ŋmaali n ko n ɛditili n ko n niŋ viidiyo maa binshaɣu kam dinzuɣu a yi lihila viidiyo maa ka wum nyaɣasim ka bori ni a tabi soŋ ma nyin kpaŋ maŋ ka boli ma namba ŋɔ zuɣu 054 974 5985 ni lahi bolli 054 974 5985 thank you.